What effrontery, Judy? What effrontery? Listen, you've been saying everything and doing all this nonsense on social media, but talking about Kambili, who are you to him? Are you Kambili's mother? This is bad. Na you born am? Oh, e wrong now. Are you the papa? Why now? You are telling us that we should not tell Yul how to mourn his pikin. Conscience, Judy. Imagine, human being. God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Do you know what May is going through? You are coming out to make a video about Kambili. Ah! Omo, the matter long o, no good. You need deliverance, Judy. I swear, I swear, I swear. My people, hey, this one na the matter wey I still talk yesterday. Na the same word wey I talk yesterday, na our brother carry come out so, Uche. Na the same way na Uche still talk. I no blame Judy Austin o, my people. Why I no blame her? Because he never know pain of losing child. Because as she come out that day, go give testimony say dem bin wan make she kpai o, and the end God put her So you actually come social media, carry camera, sit down, begin tell Nigerians the reason why you go get belle for married man. Ah, your shame dey shame me. You are coming on social media telling us, hey, you were single before you met Yul. Excuse me, when you met him, was he married or was he not married? That is the question Nigerians are asking you. Ah, Oluwa, wallahi, you suppose go do apprentice for Amadioha workshop because you no shame again, no shame for Nigeria again. Kí lẹ ń sọ ayé yìí dà torí Ọlọ́run? What are you turning Nollywood to? So you are coming to social media to give us reasons why you dated and get belle for a married man. So because your own relationship, I mean a marriage, mafuka like wall of Jericho, you come wan do the same thing to my sister. She's a very desperate, because our people dey make Bible say na who vomit, say make dem see food wey he or she eat. For example, say she no snatch another person husband, she just suffer dey ale, he own her peace, all those insults for no come out. Or as she divorce her husband, which is Mr. Bassey, suffer find single father. There is a lot of single father in this Nigeria wey we just dey so. E find single father, put marry, all those nonsense for no dey happen. E dey talk one yeye word that day, or the day wey say she do live. Dey talk one yeye word say he was divorced before he met you. After leaving a marriage a year after, before he marry you, all those kind things. Me, I no understand why he come dey talk that one. Me think say she wan come talk wetin, the reason why she wan come open everybody nyash. We wey dey mock her, we wey dey attack her, she wan come open. Na that one na me come, no be the rubbish wey come dey talk say people dey talk am say she dey Mr. Bassey house, say go dey do kuskere with yo. Who ask you that one? Wetin dey important for inside say you snatch another person husband. Na that one na we dey quarrel. You leave Mr. Bassey o, you no leave Mr. Bassey o, that one no concern anybody. Wetin just concern us say you just kill another person happiness, peace of mind. Na that one na we dey quarrel. Inside the yamayama na the pikin still kpai, pikin still go like that. At the end you come say why the man, hey God in heaven. Some women are so wicked. Some people are very desperate and wicked at the same time. Me, I don't understand this our so-called Judy Austin o. I just feel like, as I said before, say may God in heaven judge. Na God na dey judge. Na God know everything. According to her, say she no do anything. She no do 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 do. Say na genuine love he and Yo get. Make we dey see. For me, I sit down for the domot. I wan see how this their marriage go take end. Na this one na me wan take know whether na real love o or na something na belle e give you o, according to Uche. Say because e give you belle. My people, before I forget, I greet you according to the time you come across this video. Thank you so much once again. My little subscribe, my viewers all over the world, I appreciate you guys for always coming around, for your support. May the good Lord bless you all. And if you are new in our channel, you are highly welcome. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us. In case anytime we drop any interesting video, you will be notified. Please don't forget to like, don't forget to drop comment how you see this amebo wey I bring come for your table. Back to the amebo, my country people. I really love the way Uche take give Judy Austin woto woto, because like as I said before, say na who vomit, say make dem see food wey he or she eat. Na Judy Austin na him draw herself come out. For example, say she suffer dey with her husband, all those yama yama for no dey happen, wey dey both dey come out for social media say she's tired of keeping quiet, and after a year, I mean, a year plus now, people have been calling her name, that story for the gods. How we she suffer, oh, her peace. All those things for no dey happen. Fine, you no wan marry Mr. Bassey again. Na you know the reason why you no wan marry am. That one no even concern me. Fine, you suffer, find single mother, single father. There is a lot of single father in this Nigeria wey we just dey. Even the one wey never even born, cha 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 cha, e dey. You go find am marry based on say you get money. You understand? You say no, say na yo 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 gbola na you like. Say na another person husband gbola na you like. Now you go dey complain say why people dey insult you, why wey be say na you bring yourself make dem insult. They turn around say why dem dey insult you, na you get your life, na you get your life. He wan talk one word, my country people. He say you find happiness for outside. Some people dem dey desperate o. Some people dey get mind o. Me, I no understand o. I still dey talk am say this Judy Austin, e get who dey ginger her for back, because na only person wey dey get, wey get who dey ginger him or her, na dey bold dey talk wetin. She no even fear. She just gather her courage, come out for social media, come dey talk rubbish, come dey talk wetin she no suppose to talk. Say you see joy, see happiness for outside. Say you no dey get peace of mind. What are you trying to say? Say the wife wey fit marry say no get dey give am happiness, abi wife wey fit marry no dey, no be wife material, or wife wey fit marry say na nag woman, nagging woman. Me, I no understand o. Understand? He wan talk the other one. He say nobody dey your house, nobody know wetin you dey pass through, nobody. Shit. I blame Yul Edochie. Na know say I dey always dey talk this matter say na yo yo yo, all those yamayama wey dey happen. So me, I no dey blame Judy Austin o. He use jazz o, he no use jazz o. Me, I still dey talk am say I no blame Judy Austin, because na yo na him give Judy Austin space make take do the jazz. Na yo na him open outside door make Judy Austin enter. Understand? You marry a beautiful woman, blessing woman. Wetin person dey find? He give you boy, he give you girl, and then he go still give you ojara for boys. Me, I no know wetin this man still dey find. Okay, wetin, many things dey wey people dey fight for. I mean, dey against this yo yo yo. You understand, my people? You say the woman no good, no dey give you happiness. You bear am for 16 years, abi 18 years. Why did you not divorce her? You divorce because e no good for fowl body. Go reverse, e go remove am. If you say the woman no good, she's not wife material, blah blah blah, you go divorce her before you marry another woman. Now you come carry another woman come put on top. You let the woman suffer, follow you, build house, stand by you, make you be somebody. At the end, you can say she's not wife materials. You see, all those one make me dey talk am say all those yamayama wey Judy Austin just dey do so na yo yo yo. Na dey give am the confidence wey come dey do all those things. And number two, okay, see word wey come out, come talk, come fight for you. You cannot fight for yourself. For example, say the insult wey Ola Ilo dey give Yul Edochie, why you no come out for himself, come talk am say make we leave am alone, make we no dey insult am? Na him go talk for you, bia. God, according to Uche, he say Judy Austin don give you belle, you don eat, don feed up, you no fit talk anything again. Na him truth, na him the man just talk, na Uche talk. Because man wey be say e really get sense, no be Judy Austin side chick go come talk for you. You suppose to talk on your own. You wan talk say na we wan tell am how to moist, whether na him dey both transport, both shoe, latte, milk, all those things, food wey pikin go eat for house, na you na him dey in charge of everything. All those things, na make me dey talk am say na you na the mistake dey with people. If no be you wey be the mistake dey with, how Judy Austin take know say go resort say na you na him dey provide am for house? Fine, na him duty, because man suppose to be take care of everything. Upon wetin the woman still do for am, na no be zero. He reward her with another old woman. Ogbeke, woman get woman. Ogbeke, according to Gistlover, he say bag of beans. My people, Judy Austin no get right to put her mouth into you married life. Understand? If you wan marry you, fine, make you marry her, because for me, I never eat the marriage rice, so I don't know where you for marry her. 'Cause me, I never eat the party rice. Understand? If you say you wan marry you, fine, but you go count the woman heart, no just dey carry his smelly mouth with the bag of rice breast, come dey talk rubbish for front of camera. Like as I said before, my people, na you I blame. So I will leave you guys to enjoy the rest video. Make una see the stupid word wey Judy Austin talk, and make una see the way Uche take insult am. Me, I like that insult well well. E really sweet. So thank you so much, my wonderful people. See you guys in our next video. Stay blessed and stay safe. Bye. To rise right before your eyes, right before your manipulations, right before your wickedness, your backstabbing. Ọ ga na-arise in the midst of all that. until he gets to 150 years. Ị ga-anọ na-enene ọ na-eme. You can't bring him down. All the people that are, you know, behind social media lying every day, distributing all sorts of news, bad news against him. You're actually doing it to yourself. You think you're doing to him? Onweghị ka ị na-eme, you're destroying yourself by yourself. I will no longer sit back and watch you frustrated. Are you the papa? Why now? You are telling us that we should not tell y'all how to mourn his pikin. Come share where Judy. Imagine, human being. God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Do you know what May is going through? You are coming out to make a video about Kambili. Ah! Omo, the matter long o, no good. You need deliverance, Judy. I swear, I swear, I swear. You need deliverance, Judy. Human being, no. Judy, you need deliverance. Focus on the belle wey you give Yul. Leave Kambili Chukwu out of your mouth. You are not the mother. You are not the father. You are not related to them. You say your husband won't pay your bride price. Cannot stop bride price, eh? Oh God.